هذا البرنامج يقدم لكم برعاية أوريدو عيش الانترنت. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في hack جديد. اليوم spécial نينتندو جيم كيوب. voilà ارا نينتندو جيم كيوب تاع نينتندو جيم كيوب. donc émission spéciale على la super console اللي خرجت في 2001 و 22 millions de ventes. Mais tout de suite petit jingle, petit, tout petit. Donc الحباب كيما قلت لكم la نينتندو جيم كيوب، je pense pas كاين بزاف جزائريين اللي عندهم ها ال pièce هادية كيما راكم تشوفوا فيها هنايا. Elle est cubique, pas entièrement. بعد نقول لكم علاش ماهيش مكعب تاع الصح كامل. En tout cas la console هادي خرجت في 2001 سبتمبر في العالم، دارت 22 millions de consoles vendues برك. C'est dommage, c'est pas un succès كبير بزاف parce que كانت عندها concurrence vraie خشينه. كانت la اكس بوكس الاولى، la بلاي ستيشن 2، la دريم كاست، la بلاي ستيشن الاولانية. ف les PC كانوا بزاف واعرين هذاك الوقت. Alors bien sûr عندها un catalogue de jeux super خشينه، plus de 644 titres خرجوا الى يومنا هذا. فعلى حسب ويكيبيديا 644 لعبه داير. من بعد نشوف نعرض عليكم les 11 meilleurs jeux تاع la جيم كيوب. ناحية donc les connexions من اللور، donc عندكم bien sûr donc transfo. Eh oui بكري c'était les consoles تاع transfo هنايا bien sûr juste là عندكم هذا câble optique، و bien sûr تقدروا تبرونشيوها en component. هذوك les trois fiches هذوك شايف RCA الصفراء، كيف الصفراء الحمراء والبيضاء، donc pour l'image et le son. وكان تافيشي du 480 p, mais ça نحكيو عليه من بعد bien sûr. Donc من ناحية les DVD كان عندها un support propriété عن نينتندو، c'était des mini disques 1 giga virgule 2. D'ailleurs هم ليك oups par exemple شوفوا Resident Evil Rebirth original حبيبي بالك بالغبار وكلش tu vois. Donc les jeux الملاح تاعها كاع كانوا sur deux mini disques. استنى نسيو j'arrive. C'est bon bon مخبي شوية mais هاوليك ها شوف tu vois le format هذايا 1 giga virgule 2, c'est bon هكذايا. Voilà allez je reviens. هذا ماجد سبتو حبيبي شافي واحد صاحبي جابهولي من الحراش bizarre. En tout cas Resident Evil Rebirth, excellent jeu. Donc la GameCube كيما قلت لكم c'était une excellente console. ما عرفتش le succès تاعها par rapport aux consoles تاع نينتندو الاولانيين. En tout cas جوزت بها يامات vrai شابين. Là je vais vous laisser avec un super sujet qui regroupe 11 ولا les 10 meilleurs jeux تاعها. Il y aura beaucoup de Zelda, il y aura beaucoup de Resident Evil et du Super Mario. Allez, à tout de suite حبايب. في الرتبة 11 on retrouve كاع la troupe تاع ابطال les licences نينتندو سوبر سماش بروس ميلي. ماشي مفاجأة، لعبة تحقق احسن مبيعات la جيم كيوب ب 7 ملايين copies اللي تباعوا في العالم. Jouable à 4 bien sûr, chaque console تاع نينتندو كان عندها son سوبر سماش ميلي، même la سويتش في اخر 2018. قال لك شيغيرو مياموتو كان مريح في ال jardin ديالو، جاتو الفكرة باش يخدم لعبة ذكية و super bizarre وين كائنات صغار و super design من عندهم petites antennes فوق راسهم يفوليو في un petit jardin. Succès commercial و critique، و d'ailleurs خرجوا plusieurs بيكمين في les autres consoles تاع نينتندو. بيكمين واحد من les meilleurs jeux de stratégie و réflexion en temps réel s'il vous plaît. 2003 نامكو يخادعونا ويخطونا ب une exclusivité JRPG على جيم كيوب. La série تاع تيلز اوف ديمارات la carrière تاعها. تيلز اوف سيفونيا كان un vrai killer app معناتها على جالو تشري une console جيم كيوب. Les cinématiques رسوم متحركة كانوا vrai شابين، fallait bien تخدموا les studios d'animation sacré جوابنا. لويجي خو le plombier سوبر ماريو المشهور في لعبه لويجيز منشن اللي صدرت في ال lancement تاع la جيم كيوب في سبتمبر 2001. لاول مرة on avait plus un ماريو bien sûr au lancement تاع une console نينتندو، لكن لويجيز وبصفه شابه وذكيه. اللعبة تستعمل les capacités techniques تاع la machine، les éclairages، les animations والضحك، un vrai SOS fantôme ب la sauce ولا المرقه تاع نينتندو. سيليكون نايت وكونامي داروها وهداو la جيم كيوب exclusivement. Le seul épisode Metal Gear Solid en tout cas في هذاك الوقت. MGS 2 Twin Snakes Episode Remake اللي Metal Gear Solid الاول اللي خرج على PS 1. المهم هذه اللعبة حازت على الرتبة السابعه، mérité، merci كوجيما تاع Death Stranding. Star Wars Rogue Squadron رقم 2، Rogue Leader. يا سلام بابا بابا بابا، يا سلام، شوفوا معنا هاد les images يا خاوتي، la prouesse technologique imaginez في 2001، قوة من ناحية les graphiques، l'animation، les explosions والموسيقى، fidèle à la saga Star Wars. ال gameplay، وهذه راح تضحكك، بوكاسكيطا مدهون بالبصل، eh oui ça existe. Jamais la licence Star Wars ما عرفت une fidèle adaptation في ال video game كيما هذه. Factor 5 داروا خدمة ممتازة على GameCube exclusivement، un Metacritic تاع 90%. با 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 با، le pouvoir de la Force كان vrai حاضر هذاك الوقت. نوفمبر 2002 صدر على GameCube كيف كيف exclusivement le Super Metroid Prime. Samus Aran بدلت le point de vue تاعها ودوركا نلعبوا le jeu en vue subjective، معناتها mode FPS. كنا خايفين من résultat، لكن اللعبة كانت قوة ومهارة في ال game design. Jamais Retro Studio ما داروا un jeu en vue à la première personne. On a droit à لعبه vrai شابه، beaucoup de qualité، les graphes، l'animation، le level design رائع. نقطة كاملة ل Metroid Prime. لحقنا ال dernier carré d'or مع Super Mario Sunshine، خرج justement في الصيف تاع 2002، 26 اوت صدر le vrai Super Mario 3D platformer على GameCube. Développement كان طويل وصعيب. هذا الماريو يستعمل كاع les capacités technologiques تاع la console، les effets تاع الماء، تاع الغرقه وتاع la peinture. شوفوا شوفوا يا حبيبي، ال rendu visuel رائع. La GameCube كانت vraiment puissante في وقتها، la preuve Super Mario Sunshine رحله شابه وممتعة digne de la licence. الميداليه البرونزيه Legend of Zelda The Wind Waker، اللعبة اللي حازت على ال BAFTA Game Award تاع احسن مغامره. Rendu visuel cel shading triple A يا حبيبي، les animations تقول un vrai Disney. Nintendo خرجوا مع وايدهم وبدلوا كاع le chara-design، ال rendu تاع Zelda. لعبه رايعه وشابه وطويله. كاع les mécaniques تاع le jeu d'ailleurs اللي لعبناهم في The Wind Waker، on les retrouve les nouveaux Zelda اللي خرجوا من بعد على كاع les consoles. وهاد اللعبة عرفت un remaster على la console Wii U، 16 neuvième، l'écran d'affichage و lissage des textures. Bref، The Legend of Zelda The Wind Waker تحفه، tableau، œuvre artistique. Bon، j'arrête، c'est الميداليه الفضيه كيف كيف tiens تولي ل Zelda واحد اخر، هاد الخطرة The Twilight Princess. كيف كيف Nintendo يفاجئ ويعجب. هاد اللعبة طولت باش تخرج خاطر لحقت en fin de vie تاع la GameCube في 2006. Du coup Nintendo نشروا على la Wii au lancement تاعها باستعمال le nunchuk و la manette normale في la GameCube. Twilight Princess، monde ouvert par zone ولا portion، le rendu super شباب، chef-d'œuvre واحد اخر، اخر grand jeu de la GameCube، mérité. 91% و 9 على 10 score user عن Metacritic. Resident Evil Rebirth، احسن لعبه Resident Evil jamais produite، je pense le meilleur jeu exclu على la GameCube، un remake triple A من المفقودين، la version GameCube ترولي على deux mini DVD معمرين، le gameplay، la réalisation technique، يا سلام، واش نقول لكم، تحفه. نزيدو une étoile جديدة لعند la GameCube. Voilà الحبايب، les 11 meilleurs jeux تاع la console تاع Nintendo GameCube خلاص على حساب la rédaction تاع هاك جديد. ماذا بكم تبارطاجيو معنا نتوما vos coups de cœur تاع هاد la super console. تهلاو في روحكم، سلام، à bientôt. هاي الحبايب، donc on reprend bien sûr الخدمة تاعنا في émission spéciale هاك جديد Nintendo GameCube، tricot bleu، parce qu'il y a eu des versions violettes هما اللي كانوا يتباعوا بزاف بزاف. خرجوا d'autres versions grises، Resident Evil، en tout cas vrai شابين كاع. Je voulais vous parler de la manette par exemple. Alors la manette، جيب la manette. Voilà، شوف هذه c'est la manette. La manette à la GameCube هذه، c'est la manette de base. Donc imaginez برك، elle a été dessinée par monsieur Shigeru Miyamoto, créateur de Mario. وعلاش bon مسخه شوية الله غالب شريكي، c'est ça le rétro gaming. شوفوا les boutons تاعها par exemple، tu vois، ما كاش bouton يشبه الخو في la forme تاعو، avec des codes couleurs différentes. علاش دارها هكذا؟ Parce que قال لك باش le joueur يشفى، puisque chaque bouton il est différent بصاحبو و chaque bouton va faire une fonctionnalité particulière كيما هادو، كيما les sticks et compagnie. Ça c'était bah, une petite info cachée على la manette GameCube. كاين واحد اخرى كان شابه، c'est quoi؟ C'est l'affichage. عباكم باللي les consoles تاع هذاك الوقت ما كانوش يافيشيو de la HD، كانوا 720 ready. معناتها دوك نفهمك، معناتها يافيشيو du 480 p maximum. كيفاش؟ لازم تشريو un câble. ال câble هذايا في les consoles اخر existait، في la GameCube كاين un câble. جوز لهم التصويرات على le site Amazon، شري كي le prix عباك شحال؟ 577 دولار pour un câble، ها 577 دولار باش تشري câble component. تاع la GameCube باش تقدر t'afficher du 480p. Info cachée شابه هادي حبيبي. Une autre info spéciale, ben le jeu. Quel est le jeu اللي تباع le plus في هاد la console GameCube? Et ben c'est Super Smash Bros Melee 7 ملايين, 7 millions d'unités vendues. C'est quoi la troisième هذيك؟ واش كاين 480p? Ah oui, هذه elle est très importante. بصح هذه لازم نعاونوا لي la GameCube هكا معناتها عجبتني. Alors شوفوا dernière معلومه شغل مخبيه بالك على GameCube: c'est pas un cube en fait, c'est pas un cube, مش مكعب, parce que مكعب c'est quoi? C'est six faces وكاع كيف كيف, طول عرض profondeur. بصح c'est pas le cas. Voilà, هنا عندكم je pense 15 سنتيمتر, هنا 10 par exemple, donc ماهيش مكعب حبيبي. وبكري هذه nom de code تاعها c'était quoi? Projet Delphin, dauphin, je sais pas علاش سموها dauphin. En tout cas, Nintendo, ils sont un peu bizarres, puisque même la Wii U من بعد le projet كان اسمه كافي. كاع كنا نستناو في ديال القهوه, finalement ما دارت والو وصح la Wii U مسكينه ما دارت والو. En tout cas, console GameCube vrai شابه, الى ستوها عند rétro gamers غير شريوها. Les DVD ما كاش بزاف, c'est vrai, حافظوا عليها. En tout cas, c'est une pièce très très rare حبيبي. Très content de ma GameCube. مازالها تمشي هذه بالك. Ah oui, استنى استنى استنى, dernière info: la GameCube تمشي en RGB. معناتها الا عندكم téléviseur تاع بكري اللي فيه Péritel, Péritel هاك la console هاك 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 حبيبي شدات طريقه. الى عندكم téléviseur تاع بكري اللي فيه كيما انا, parce que انا تاع بكري مازال عندي téléviseur تاع بكري Péritel, هاي ليك ها تشوف la Péritel هذه خو. Alors prise Péritel هاك fiche Péritel يعيطوا لها RGB, معناتها qualité supérieure على fiche Péritel normale. واو هاي الحبايب لحقنا لنهايه هذا الموعد rétro gaming. لاباس عباك les épisodes rétro شحال يعجبوني parce que تحكي على اليامات كي كنت صغير كنت هكذا برعم صغير. En tout cas, GameCube, excellente console كيما قلت لكم. الى vraiment طاحت وحده فيكم غارديوها, ستيكيوها bien ولعبوا بها bien sûr. كاين هذوك les histoires تاع l'émulateur et tout, moi j'aime pas trop jouer sur PC les consoles هادو تاع بكري. J'aime bien تكون عندي, bah je vais te raconter rapidement. شوف, par exemple Resident Evil Rebirth par exemple, هدايا هاد le jeu هدايا هذا راك تشوفوه هنايا خرج en version remaster في ال Xbox 360, Xbox 1, PS4 et compagnie. بصح le plaisir تاعي انا كي نلعبو في هاد la version بال DVD, mini DVD, درت لك هكذايا بال mini DVD ب la fiche Péritel, la fiche Minitel هذه عيط لها Minitel, la fiche Péritel و l'image هذيك شويه pixelisée يا خويا. C'est ça l'amour du jeu. واحد كي تحب الحاجه شغل c'est compliqué à expliquer, mes amis. ديت مليح في ال philo في الباك عباك. L'essentiel, allez les gens, je vous dis à très très bientôt. تهلاو بزاف روحكم. ما تنساوش ما تنساوش ما تنساوش يوتيوب هاك جديد حاضره في يوتيوب دايما, donc لايكيو la chaîne تاعنا bien sûr, abonnez-vous, عرضوا صحابكم. Tablette Ooredoo Ipos ou le jeu, on va choisir, on va voir واش من jeu. بالك هذا هذا ماشي كي تحبيبي لي للدار هذا. Je vous dis à très bientôt. Prof تاعي كان يقول les jeunes اقراو قراو اقرا. سلام. قدم لكم هذا البرنامج برعاية أوريدو. أوريدو عيش الإنترنت.